Good morning. Good morning, good morning. မဆုစံ ရောက်ပါပြီရှင်။ ကဲ lucky game ဒင် ရင်ခုန်လို့တာဟန်ခဲ့ကွယ်။ ဈေးရုံပိုင်ဖို့ ဈေးရုံပိုင်လာ lucky game ဟိငယ်ငိုင်းနေကြည့်ခါဒီလိုတရား။ အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ စံရောက်ပါပြီရှင်။ သူနေပါ ဂေါ်လန်အင်္ကျီလေးနဲ့ ဂေါ်လန်ဘော်ကနှခမ်းနီ ဘလို့ပေးလာတာတီးပြီ မိတနဲ့တွေ့ခဲ့လား။ အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ Mary Jean is watching တဲ့။ ကဲ coffee သုံးတော့လို့တယ်။ သူနိုင်กว่าမတဲ့ 11 ဒုံခေါင်း အမ ချီခုမ် ချီခုမ်ကိနေသေးလို့ ချီပုံဖော်ဒီဘဲမောကွာ ဒီကကေ Zembo is watching ချီ Dimang is watching ချီ ကဲ အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ မဆုစံ တုံးတိုင်ငယ်မော Tulsa ဆုံက lucky game ကီမောနွမ်တဲင်ပိုင်ငယ်ငယ်ဘောမ အိုဟိစက်ဇက်ဇက်နေငယ် တမ်နပေါက်ပြန်လို့လေပါ အဝမ်းမန်တဲင်ခဲပ်ကိုလို့ဒီကွာ တမကီပေါက်ပြန်လေလခဲပ်ကဲနေမ Nenem is watching ချေ သူမဇင်းဆောင် သူဟွန်တာဘဲ live အောင်ခိခါထေတန် တဲမဟန်ချီလကေ စံခါကဲချမော စံခိပန်ကိတန်မော ကိုလမမော မလေးရှားတဲ ကော်ကမ်လမတဲ နထေနာငါချီပုံဟဲနာ US တဲမထေလေလင်ချင်ကို စံခိခါကိတန် စံခါတာကဲချင်ဝါ သူဇင်းဆောင်လေ ထောဘိုက်ကို စံခါကို တွာကောမ ဆိုင်ကီဟွန်တိုင် စံဟွိုင် lucky game နအူဒိုလင်ပိုင်ဘိုက်ဘောမော ကဆုပ်ပြန်လေဘဲ ကဲတူကာဆုံခေါင်ဘဲဟိဇိုနင်းမော အတွန်တူကဘဲကီဟိဇိုလို့ဒင်းမော အီစန်နိုင်နာ မိကင်ပြန်အောင်ပေါက်ပြန်လေဘဲ ကီကိုင်လို့ဒီချမော မိကင်ပြန်အောင်ပေါက်ပြန်လေဘဲ အရင်ဟိဝန်တဲင်ဇော အရင်မိုင်ချာ နီနီ နာဆဲမောဆဲလို့ lucky game ဟိဖေးဖို့ lucky game ပန်ကီဂဲန်ထေလို့မမိုင်ကာခေါင်ချာကီဟိဇိုနွန်ကေခလဲ တူကာဘဲဟိစက်လိုက်ဒင်း excite မမနေဝါ ရင်ခုန်စက်မမနေ မိကင်ပြန်ပေါက်ဒင်းင်ဘဲလမ်းမဲလို့နာ တွန်ကီဂဲန်ထေလို့ခတ်ဝေးနီခတ်ဘင် အဝဲကမန်မောကဲချမော တွန်နီလေဘဲကီကိုင်လို့လို့ဒီချင် အီနိုခေါ်မမကိုလင်းငယ်မော တွိုင်ချင် တူနီဘဲတေချာ ဆဲလို့ဒင်တဲင်ပိုင်နေငယ်ချေ okay ဒင်တဲင်ပိုင်မော စန်နီမော ခတ်ဝေးဘဲကဲမော ခတ်ဝေးဘဲစန်ထေမော အတတက်လို့ဝါ နစန်နော်ဘိုလေဘဲကီကဝါ ခတ်ဝေးငါလို့နီနာ နဟိကီနော်ဘိုလေဘဲ အဘငါ အီနဲလိုက်ဒါနာ အလကာတန်ဘဲကီငါမော အလကာတန် ပိုင်ဘုံ ပိုင်ဘုံ ကဲဘဲဇင်းအန်နဲလို့ဒင်း ဇင်းအန် breakfast skip ဒင်း ကချီလေယကကေယမို့တော့ coffee တော့နဲဒိုလ်ဒိုလ်တိုင်ခတ် ရှဲ တော့ကိုချင်နေ ဘင်မကီနဲထေလို့ချာ နာတန်နဲစက်လိုက်လာ ချီဒါနေ တူနီဘင်ထူးစနွမ်နိုင်ဖွာ တူနီပန်မော မဆုခန်တုံနန်းအောင်ဂဲနို အချီတမဲမတဲလိုက်ပြီးခါချင် မဆုကွိချာမိခန်တုံကီပြန်ဒင်း ကွိချာစီပွားရေးလမခန်တုံဒင်း ချီပန်အောင်ကီဒုံမွန်မမန် တူနီပန် ဘဟင်အီနာခန်တုံလို့ဒင်းယမ်ချီလမ်ကီကုမ်လဲအိုဒင်းမော ဘင်တဲင်မိဟင်ခတ်ခန်တုံနာတဲင် အောင်ကီယမ်စက်ယမ် ချီထူးနငိုင် နငိုင်နော်ဘိုလေ တူနီတွင်ကုပ်ပီထေနေငယ် တွင်ထူးနငိုင်နော်ဘိုလေ ချီပြန်ဆဲ ice cream ဒိမ်ဇဲဇဲ နွမ်နော်အင်ဇော mango ice cream တဲဇောကီခေါင်မမမော ကီခေါင်မမ peach ice cream ဝန်တဲဘဲကီခေါင်မမ တူလိုက်တက်မော ice cream ကကြော်ညာလေ နဂဲန်ဘင်ဘင်ဇင်နုပ်လဲလဲ ချီပီတာလျန် လုံဒါမဲ ခန်တုံနန်းဘဲဘဲ ကီထေနွမ်မီနာ ဘဟင်အခန်တုံထေလို့ယ မတဲ ဘင်တဲင်ကီပွားဖတ်ဟွာယမ်ချီပန်ကီကန်လို့ဝဲ တွင်ထူးခတ်မီတဲန် အထေဝဲမမနပီနာ အကီကန်လို့ထူးခတ် တွင်ထူး topic ခတ်ကီကုမ်လဲငယ်ဘဲမ အဇန်ဝမ်တဲင် yes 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 နချီဘော yes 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 နချီလဲတဲ ကိုဘင်ဇင်းဆောင်တုံနွမ်နော်တော့ shipping မအမန်တာယုံငယ် စုမင်ခါပါဒိုင်ဒိုင် အလုံဒမ်လွာ နက်နက်ချီမောလို့တိုင်ချာ ကိုဘဲ state ဟဲမ်ပျိုပန် ကုမ်ပေါင်းခေါင် ရာဂျာခေါင်ခါမော တွင်ကုမ်ပေါင်းပြတ်ဒင်း ရာဂျာပြတ်ဒင်း အချီတခေါင်ပန် နထေယအန်ငေါ်ဆန်း nop lo zaw e, tua hi cianga dena zingsang tung khaksak in amau zong sum hong khak pah ci dan hi. Ko kianga bel limse ci maw, compound khawng, Raja khawng, khaini khawng nong order nop uh le state tuamtuam pana zong ki order thei hi ci khat zong hi teng paninah hong gen nuam ing ei. Huaisen in ka lipstick hong tung kei ve aw ci, hong tung lo ding Huaisen. Kei kiho man nai lo hi zaw. Nang zong tua kiciang nun hoih maw. Tua amah zong banga India piasak ding ka cih pen tua pen ka agent te hopih man nai lo maw. Piasak ni ei Huaisen. Na man ia Huaisen nong join dia ci pian. Huaisen na man ia nong join dia. Cimphawng ina langsau ci pong. Huaisen bel la siam ei, la siam ei. Yes ci. Christina Rossi. Tua kong gen ding pen na zan maw, na zang nop kei le la hun pa mai maw. Bang hangin a khangto lo i hiam? Bang teng pelh ding i hiam, bang teng hih lo ding i hiam ci thu gen ni ei, mi tawm lai hang ei maw, na share lai vo maw. Zingsang tung lua ko thawlsate bang bel tun nau kha khawng tawh buai mahmah lai ding maw. Ya, ka lawmpan save pan huang sungah ong tuhsak lian e. Ong tuhsak. Save ye tange chin dui mu. Huaisen mai ko la sa ding a kilawm kei sing. Huaisen mai a la sa ding a kilawm kei sing ci kul lo dia. Hi pen maw save pan. Bang ya. Hi save pen maw, ko neu lai khawng hi le maw, phim tawh e, mate. Kha phim tawh khau tawh hi na ya, i lu tung khawng a hi ci khaw. Save pen ko a sau penpen nei ci khaw kidem e. I neu lai khawng a nuam hi maw kei ma tawh. Tua dan save pen bangzah nei, bangzah ok zo, bangzah i lu a koih zo ci khaw. Tua khaw kidem, ka lawm maw, ka neu lawm mahmah Cingbe a ci kha lo me maw. Cingbe hi na. Amau in a save pan hauh ci tak a hauh. Amau pen save pan zuang nia de. Tua hi na ko bel a vengte, a inn maite kai ciang a laka lo thei na va lo phei zel e maw. A inn huang sung bang bel save pan puin cheng hi na namtui ci tak a namtui. Amah bel tun koi ka va le khat tung ta ka lawm bel. Australia maw koi teng a le khat. Ka neu lawm mahmah hi na, amau bel save pan zuang maw. A inn a la. Tua Kawlgam a save pante namtui zaw lai baw. Hi sanga namtui zaw lai e. Za nuam lo ta ci Christina Rossi lungdam e, gen ni maw. Cing Han Lang hai, mel hoih. Cing Han Lang zong hoih e, ka min tawh kibang. A mel zong hoih, a kizep dan zong hoih e. A kizep dan zong hoih, a mel zong hoih, Huaisen zong nong join dia ka ci le mang vingveng ta ve. Huaisen zong lipstick khak ding, Nun Hoih zong lipstick khak ding ka ci pen khak man nai lo. Agent te tawh kiho man nai lo maw. A surawh te khawng in pen nuh siuseu ding. Huaisen te pawl bang bel a ci pen ngo khol lo amah maw. Tua hi cianga Zozam ci khawng, ngaihno ci khawng nuh sesa le hoih ding e maw. Sulu Rider ci, Zosen nu hai ci. Ok. Tua le tuni i kikup ding pen dena bang ci ka. Zingpha, zingpha. Zo, Huaisen in ong join ta e ta ve. Approve ni e, Huaisen tawh. Huaisen tawh ong hi. Ai, Huaisen in ong join e. Lengthe winner, Lengthe winner, ong lut thei tam bel thei lo. Adding lai ngei maw. Ong lut zo tam bel thei lo. Ok. Hello. Hi. Hello. Masu tawh live join maw. Ke, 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 ya. Tulaitak Zomi tengah, Zomite lakah a minthang vangvang Lengthe Huaisen in ong join e ka live. Good morning na ci sak ziahziah vo leh. Huaisen nang pen kum 17 hi pan mate boy. Ahi a. He. Ai sai ka tanu gual hi zen nai ve vua. Zezen. La zong siam taktak te tua na kum hi zahzah khong a hi dana. Lengthe khong na dem bang dana. Bang motivation tawh hi cia Lengthe khong dem ngamna, dem dinga tha neina. A hang tuamtuam hi lo dia. I uk khat ahi cianga maw nambat khat bel. Hoih na sak sak na. Na bel na neu a kipan uk ngian maw? He. Aw, kum bangzah khawng a kipan lasa kipan na le boy? Kei pen kum 7 khawng a lasa ta nge. Wow, kum 7 ka lai sai. Lol ve cia ci si lun nang e nong join dia ya. Huaisen ta ko interview kibawl ya ong join ya. Ni neu, ni neu. Ni neu ong join. Ken lipstick pen ni neu puasak ding sa e. Oh, hi lo, tua lai a puasak nai lo in. Aman, amah kiang mawk in tattat a puasak lo in a e. Hi dan a agent te kiang koih in a. Tua teng hopih ding a ci pen a hopih man nai lo hi zaw. Huaisen zong tua dan na pia o a ci lo ding. Nang tua le maw na kizep ciang nang bang teng zang pen na le. Ken maw. Tam zang lo keng e tuna ci dan. Tuna. Makeup khong na nu khong nai lo maw. Makeup zaw kisa mai ciang a nu zel. He tun bang maw, he tua khat a cian bang a le, tu laitak lai ven ten zong maw them khat. Pinya lak thei ding. No bang bel tun bang bang makeup bang uk lo thei ding. Maw. Na dan pen ko ciang kizep khong uk khol lo ding nai ve. Uk khol lo ding kizep khong. Tua nga maw. Na sin lak, na sin mahmah ding pinya yet khat a makeup zong kisam ta. Bang hang ci ve. Nang Zomi tampi takin nang pen ong en hi ta e. La khat stage tung khat a ahi zong mate la khat na sak vat biakinn khat a na sak vat ahi zong. Na video te pen na ut zong na ut kei zong a tua biakinn ang pai khempeuh ong zai di ta e. Amau i phone tet pan zai ding a kha ding hi ta e ciang a maw. A tawntung a hia ma su dan a maw nu su dan ci mai ni na nu gual hi na. Hi na eyebrow khong nu sitset ding muk sanza khong pen hi sitset ding makeup pen tua mi laka na pai nak le ba all the time a makeup on sawm le te maw. Tua khat. Na thei a. Tu zong Sui Lun in zong ngen ei cang gen pa ni ngei, gen pa ni. Sui Lun tawh interview lai a bang mate makeup om vet lo e. Tua ciang Sui Lun in zoom a zai lua e maw. Ong zoom pian e. Tua dan ciang ve makeup bel kisam mahmah. Nang pen bang bang hi le tu lai ta zoom mi te a ding. Mi mak mak hi nan la. Ko i mu e, tua lai U Sui ni na ka to phei na interview pak ni cin ei i mu tho. Ka vek maw kiphong ngeingai. Na tua ciang na un non keu tua na na interview vat ni um ci te un non keu maw. Na tua na ni neu. Tua na na ong interview vat ni a ci ca un lo ding bang ci le nang pen public figure khat hi ta. Zomi te a ding bang hi le nang pen lengthe winner pi khat nai ciang a. All the time a pen makeup on ding maw. Hi, ei Zomi lasa pawlkhat bang na thei a, la khong sak kei na ya, miak khong mui khong om vet lo ci khong pen. Ko pen ong en en e. Na mel uh ahi lo hang na la uh hoih sak ai ciang a, tua na la te uh pen ka ngaih ngaih kik ciang na mel uh zaw et lo phamawh e maw. Tua ciang tua pen ei Zomi te lak a pen kisam mahmah. Maw, India lam a tun, bang a suro, a min dang kin sa te ci pang ni, bang a, Zen Ngai Sang te pawl mahmah bang. Kizem siusiu e. Tua dan ciang a, a aw khong zaw hoih kei phial le zaw, a mel ken nuam ai ca la kingai e. Na ci a, tua dan khat na um ia. Hi mai. Tua khat hong hanciam maw, nang bel, bang bang hi le nang bang bel kizem kei le tua zong poi vet kei e. Bang ci le no naupang lai, na khangno lai e. Tua nga, na customer te, na customer te, na audience te, na respect na maw. Tua khat in hong kipuah siusiu le, oh, hi bel ka winner nu hi ci ko zong. Proudly a ko zong share thei e, ta thei a. Tua khat hong hanciam maw. Live khong na bang a hi dan a mi lak a la na sak ciang ka cih dan maw. Muksan za pen hong khak ning e, oh, Khawmnu kiang pan hong paisak ning e, amah Khawmnu pen hi hong en lian in a. Khawmnu kiang pan a maw. Amah hong piasak ning aw. Aw le, aw le. Hi e, hi e. Lungdam hang e, live nong join limlim zong mate. Tha ngah mahmah hang e, congratulations. Congratulations ci ni maw, hi teng pan a zong special takin a. Lungdam lua. Mese mahmah se tu a bang a lengthe lian bang bel. Leitung bup a Zomi te nong sei un sa lian hi sa mai ca maw. No be beng wang ke ni sa ben se zen. Ka hun uh ka nai uh nak tampi tak mah bei e. Tua na audience teng bang gen nuam hia maw, na pareitat teng. Na la kidem lai maw, ni thum ni li sung ong ki-en ci bi e. Gen dio, gen dio. Sei ke khang e, ai mu lo to bang to, no lam, sun le zan kilum le lian lai ca maw. Hi luai ve, hi luai ve. Ya, khatin, kileisak o, mi na piak tam luai, kileisak lo e Khawmnu. Amah ve special tak i lengthe pi sam ve. I lengthe winner pi sam ve. Gift a pe ding e, gift a pe ngiat ding. Special tak a maw. Ken a, amah tawh Nun Hoih bang beh a piak sawm ngiat ding e, masa pek a tua nga, lem nai lo maw, kei zong ka buai teng tawh. Ya khatin ya, i mu lo liang ang ki-en hi mah ei ci. Ka lai sa hi peuh mah ei ci. Lungdam ei, lungdam ei. Huaisen tua le bang, Huaisen kiangah bang khong dong ding un nai vua le, tu laitak lai pen ten. Bang khong thei nuam Huaisen a, ken interview ong bawlsak ve ning e. Tua le, Huaisen nang tun, ken ong dong ziau ning maw, ka lungsim a om te. No tun Malaysia na tun zo kum bangza pha ta Boih? Kei pen kum khat cing ding hi pan maw. Oh, Malaysia na pai pen kum khat cing ding hi pan maw. Cing ding hi pan ha. Ka nute, ka nu le ka pa bel kum thum khawng hi ta maw, tua kum. Kum thum kum li khawng hi ta. He. Oh, oh, oh. No unau bangza khawng pha Boih? Oh, unau li pha ung e. Oh, nang a gol pen maw? Eh, kei a gol pen. Oh, okay. Tale, no tun UN ngak a om maw, kei le na nu na pa ten hua tengah bang sem e ya? UN zong ngak kawm suak ve, na sem, na sem kawm. Ka nu, oh, ka nu UN bang zong ngak kawm maw? Ha, he, na sem kawm tua dan. Okay. Tua le no tua bek kei bang maw, lengthe pen tua bang a final lian khawng ciang bek a, a final ci ciang tua no teng top 20 khawng ciang bek a maw. Ken ong thei man e. Tua ma a e nang lucky demna khawng, na competition bang a na gualzawhna khawng om ngei a, lucky demna koi teng khawng kihel ngei na? Tua bel a zai lua ahi lo hang ko Pidawta khuasung ciang maw. Pidawta khuasung a 2019 kum. 19 kum a, Pidawta zong mass min tawh lucky demna khat om bawl i uh na maw. Tua sungah a winner na la ngei kai ve. 2019 maw. Khat vei. Nuam no, ka video ong en pak di ka mai uh gol suah lua ia. Ko le ko ka ket ciang bel gol lo in maw. Ka lawmpan gol bel wau si cia cia cia. Tam ve ong en pat ni gol lua maw. Oh, okay, gol suah lua. Tua ve maw. Wai se no. I camera pe hi cia khat vei hei pak ni maw, tua le neu suah in ce. Facebook pen en cuan lua hi tai ve. Tu a neu suah ia en kik, off kik in la en kik ko. Okay. Hoih tai. Eh, tun hoih tai, tun hoih tai. Original tai. Original tai. Den pepek a thei kha lo hi kei leng maw. Tua na ta khong ma sun cuan lua. Okay, tun neu suah ta. Den a pe i mai bek e. I mai bek golpi tak suak ai cia maw. Okay, tun a hoih tai a, pray tat te. Tun hoih ta maw. Hoih tai. Okay, okay. Den pek a ngen ni nai ve wa ka lawmpa pek in ong ngen ngam no la kua man ngen ngam lo a. Ka lawmpa gol beu wau tak eng ce cia tua ciang phawk vat. Hi dan a live, hi dan a bang a join live ciang a maw. I mai bek e, Zoom a lak e. Tua hi ciang a hi dan a i pei ciang a hoih suah maw. Okay. Tua hi le nang e tun nang tun Zomi Lengthe winner ngah na hi te maw. Bang planning khong nei na mai lam ah. Bang khong, studio khong la na khum ngei khong mia le. Ko bel za, na mel ci lel. Ko lam pan. Na ngai a? A lai ha lo dan ni. He, ngah tai tun. Okay, ko bel za ngei na mel zong ci ei maw. Tun hoih tai ci den pek ang gen ding nai ve wa guai. Tun a kiza ia Boih. Awk zel, ka phone ngai hat pian maw. Nang a join thei hi lai e, pawlkhat te a ong join thei vet kei uh e. Pawlkhat te bang ong join thei lo hi lai ve. Kim Tawng Zomi te pawl bang ong join sawm a line ke papa e. Nang studio khong nang a, nang le nang album khong tu laitak na khum sawm khong om hia? Album lian bel haksa, haksa pian maw. Ina, a hiang, mai kha sungah dawng khat peuhmah hong thuaksak sawm nung e. Nang i Lengthe audience teng a ding maw. Nang i la ngiat khat khong maw. Hi pen, Waisen a hi ci khat, a hi thei nang i nang hanciam maw. Okay, tua le nang maw. Kawlgam a sudaw teng lak a kua deih pen? Ken Kawlgam a sudaw le ken Phyu Phyu Kyaw teng hoih deih, deih maw, ama hoih sa. Na style zong tua ci pian e, na lasak ciang maw. Performance te kibang e. Tua le Zomi a sudaw teng lak a kua deih pen, numei lak a? Numei lak a hi le kei Siama Vung hoih, hoih sa khangthak a bang hi le maw. Okay. Ei bu na ciang bang hi le Siama Vung hoih. Mangkang ngai le. Mangla te na ngai ngai hia? Mangla ngai ngai mah. Mangla pen ngai kawikawi ka deih, deih lua cih la om tuan lo maw. Worship la ai zong a. Tua dan ngai kawikawi zaw. Kum tawm lai na i ciang a Mangla lamsang zong no tampi tak hanciam leute maw, kote khawng in ma ban nawn lo, no tua dan lamsang hanciam leute. A lai US khawng pan hong tung leute zong American Idol khawng zong no a dem thei e. Na quality uh pen sang mahmah tua lengthet top 20 lian bang maw. A siam lo ci ding mahmah om vet lo maw. Na vek uh a siam ci taka siam. Siang gen leng phat, ei le ei kiphatna hi vet lo ina. Hi Myanmar Star ci khawng, Myanmar Idol level sang no a sang zaw hi ve. Na tua stage tungah na kidemna khawng maw. Just te hong gen nai zong no a demte limlim na quality uh sang lua. Kawlgam level a bang kuaman hong ban di lo maw. Tua hi cianga tampi tak hanciam lai o ci khat zong hi teng pana thang pe nuam i ngei maw. Ok, tua hi leh, tua hi leh winner su 10,000 pen tun bang dana zang ziahziah na le gen dio. Zang. Koi dana zang a, na pa na nu hong seng sak gai maw, ai kei le nang hong pia maw. Koi bang teng lei sak hiam. Ei khut sungah bel tung lo photphot maw. Wow, na nu tawh na pa hong teng ziau maw. Ina, i kisap bel lei maw. Lei sak maw ina. Tua lo, i zatna, mi bel i ngahna bel theihpih na, i zatna kitheihpih khol lo ina. Hi mai ve, i zatna zong bel tam ina. Ka gen dan ma ua, inn mun lei ding ci hi veng maw. Tua bel lei nai lo phot suak ve a mun ding zong, lungkak lai zong zong lai. Ci dan hi phot e. Tun Malaysia nang na tun zawh kum khat ci o. Na nau teng khempeuh zong no pai ta maw tun, Malaysia na vek ua om maw? Ai, ka nau le, ka nau teng thum le, ka pi tawh, ka pu tawh amau Kawl ah om maw, inn sa. Aw, Kawlpi ah na naute om lai, nang bel na nu na pa a delh phei maw? Kawlgam ah tan bangzah ciang na man man a le, gam hoih lo teng tawh. Kawlgam ah tan kua ciang bek hi. Aw. Tun Malaysia e sang kahna khawng na nei hia, bang khawng kah? Malaysia bel kah lian lo. Suak ve. La lam, tun kum khat bek hi pansa mi ven maw? Na la kidem teng tawh zong na hun uh zong sawtpi mah bei di ven mate. Ok, tua le tua lengthe a na kidem khak limlim bang dan a na feel a le. No camp khat sungah mate, camp khat ci pak ni, inn khat sungah. No top 20 teng hong kikoih khawm, tua tengah nop na sak deuh na maw, nop na sak lo na maw gen dau mate, nop na sak na. Nang a neu pen na hia? Hi lo, kei nuai a khat om suak ve, Rebecca Hau Hung ama neu pen maw. No na u teng na, kei neu nihna, na u teng tawh na kikholh khakna bang teng phattuamna ngah a, bang teng nop na sa a. Bang teng phattuamna bel tampi tak om maw. I sang u zaw vive ina, siate khong tawh zong kiom khawm ahih ciangin, i senior vive teng tawh kithuah kha ahih ciangin, amau tung pan lak theih ding tampi tak om suak ve. Tua ciang kiza ve deh ko. Kiza, kiza. A zang nop a sa lua hi zaw. Preitate zaw 260 bang ka to tai. Gen a, gen a. Tua ciang, la uk khat i ciangin, ka vek vua bang nuamsa lua hi mai ko khat le khat, ka kizop dan uh maw. Khangno vive hi na, i lungsim la siangtho hi ding ci deh. Ka pai ding ka ci vua le pai. Pai ngei. Ka vek vua hai khong na lo kei vua lai lai to khong. Hi mai ve hai na lo na om ngei. A tua teng khong zong a nuam hi pah vak, vak suk vak tu. A kipan maw, i kithuah khop dan ci dan. An nek khop a kipan. Nuam hi mai, khat le khat. La uk vive, la uk vive i ciangin. Hi ve, hi ve. I ukna kibang ahih ciangin kipum khat lian lian thei na nuam mahmah. Tua le hi, top 20 na kah ciang maw, kidem ding na cih ciangin, a khatna ngah ding na kilamen hia, winner ngah ding a. Nang bang tun, nang sa a u zaw vive tawh, mate, tampi tak tawh, kikhawm ciangin, koi cia ngah ding cia na kilamen hia? Teci zong pang vet ning in a maw? Hong pang, hong pang. I ka kipat a kipan pen, kei zong kizo pak lo ci ni tua teng tawh hi na, a hiang kipan khia ding Pasian in a hong gualzawhpih ding hi ci upna tawh kipan khia hi na maw? Ok, na gen hi cia dong maw, ken sum khak na hih pang ning ei maw. Ama teci pang na na ngaksak pak, na ngaihsak uh leh, sum khak om pa dei ta na gen om maw boy. Ala, ala. Ina, Pasian ina hong kipatpih, aite hong gualzawhpih ding Pasian ci. ka thungetna zong hi. Tua ciangin ah Pasian in ah upna khat hong guan e ka lungsim sungah maw. Bang hiam cih leh ka siate tungah zong gen ning in ah. Kei pen ka lungsim sungah a uina ngah dan a kingaihsun e. Kingaihsun ka kidem tung vua maw, a uina ngah dan a kingaihsun in ah. Tua sungah, tua mipi lakah ding in ah, a uina ngah a kingaihsun in ah, tua sungah ka thugen ding dan pen kisin kei e, kei le kei in ah. Tua pen ka lungsim a suak cih tak hang suak maw. Tua khat in ah hong khamuangsak mahmah cih. In ce, a kitel hiam. Kei le kei ka om muang a pen a khatna a uina ngah dan a kingaihsun in ah. Ka kam pan a ka lungdam koh ding dan pen kisin, ka lungdam koh ding dan pen kisin kei e. Ka om muang a. Tua pan a zong, hih dan teng hong pian toh ciang maw, a tawpna Pasian in ah, lamdang sa ken, kei le kei lamdang kisa maw. Tua dan ka pulak pen Pasian in hong tangtunpih hi cih dan a maw. Tua dan khansa. Hi mai tua upna tun hi ciang ka tun ciang lamdang sa kik e tua dan pen. A masa ka pulak teng khawng maw. Kei le kei inn khawng a kisin kei ci dan. In ah tua teng tawh khamuang mahmah suak ve. Tua hi leh na sia Bawi maw. Ken zong Bawi pen tabaw cia mahmah ngei maw. Bawi in koi cia nang vocal training pen cika kipan a hong pia ia hi winner song a. Winner song a ding nia da tita na man hong hisak maw. Ko, kei ka kipat hi Malaysia ka kipat vua kipan kei ama kiang a pai hi na maw. Ka kidem masak penpen vua kipan suak ve. Vocal kui la na hilh cih ciang pen. Tua dan sitset lian sang la khat pen, hi sang a hoih zawk nading a, original sang a hoih zawk nading a bang dan a thuan ding cia kipan maw. I koi dan a i aw khah ding cia kipan, solo mun teng a bang theh leng hoih ding hiam. Ending a bang ci leng hoih ding ci dan idea aman hong thohsak suak ve. Aman idea hong pia, tua ciang ken sa ci dan maw. Sa zel, khum zel, sa zel, khum zel, hi zel maw. Okay, tua le tua final ni a mate no top five teng lian mate. Winner song nong sak lian ciang a maw. Na khialh ding na lau hia? Ka khialh ding. Ka khialh ding bel lau khang. Lau khang in ah. A tua ma kileh. I taina teng tawh bang a le kihi bingbung kei bang tua ni pen. Ka tua ni a, ka final ni a, ka puansilh ding ka dress pen. Nitak nai 7 a hun kipan ding hi le nai 6 ang tung pan e. Tua hi ciang a tua teng tawh ka sei lo sia luai na. Tua Zolam a na lamna bang na dress tawh kilawm peuh mai. Tua dan ding hi maw, bang a, dress khong na sia tak ma, final a tua dan nong silh thei hoih e, hoih peuhmah. Tua teng khong tawh ka lungsim ua ci gawp in ah, la bel ka khialh ding sang gigim suak ve. Gim zaw. Gim kei maw. Tua le khat hong dong le la. No la sak tengin bang hang a khedap bulh lo nai vua stage tungah? Tua pen kei ka dauh sang pian e, sang pian in ah tua khit ciang a, ka puan pen tua lai ciang a, la hi dan lamsiau pai kawikawi nuam leng tua ka puan ka sik khak ding lau maw, na bat khat tua ciang. Okay, na vek vua khedap bulh lo ngai ngai ve. Kei pen dauh bulh leng kei lasak suak ta lo zaw e, kisek lo vua kei ciang a. Tua hang a, a suah zaw, lut let tak a pai zaw. Tun bel, i inn sungah dauh bulh in la na kisin ziahziah ta uh maw. Nang pen stage tua paipai di ta dai zaw. Hi mah e, no, bang a le no a ding bel freestyle bel hi mah e. Tua nga maw khat hi fashion lam pan kong genna pen. Ei Zomi ten pen en ziahziah ciau a mi 10,000. Tua nga minam dangte bangin ong etsak lele. Hi Lengthe te pen la kidem in bang khedap bulh lo hiam ci khat maw tua point. Hi pen meh i weak point te i gen kik na hi e. Mailam ciang mate nang pen hi sang a na sia zaw. Hi US khong a zong pai a la ong sa ding. Mate a hi a. Hun khat ciang. Tua hi ciang a tua na khong ciang a preparation tampi tak na nei nang tun in om kawm a dauh min tawh. La na sak ding ciang dauh min bulh ding ua. Tua khat na kisin o. Tua khedap bulh lo bel nang bek zong hi tuan kei a maw. No a tam zaw bulh kei te numei te maw. Hamsa sa. Bang hang ci le ei pen used to lo e. Tuangnu, nang pen bang tun lengthe pi hi ta na hi ciang a maw. Na used to mahmah kul ta. Nang pen everything perfect dia min hong en di tai. Dena ka gen dan a head to toe pen nang ki en di tai ciang nang pen tampi tak preparation na nei kul maw. Tua pen just advice hi maw. Advice kong piak na hi. Minam dang te ciang a hi Zomi lengthe te bang khit a bul lo kha le. Ci khat om de cia maw. Tua khat hi e. Tua ken Facebook a zong at ton khang e mi a bang a wi phan nom zong tampi tak om ai cia maw. Tuang tun hi na na interview kong bawl kawm a kong gen na. Makeup nu zong kisin ding, Masu in zong makeup te give ang pe ding maw. Makeup nu zong kisin ding, khedap dau mian ta zong. Lam pai kisin ding hi lo dia, tua mate. O lam sang pen nang pen la siam lua mate, tampi tak ko pen advice zong pe thei kei ung e. Okay, tun live en te ne bang khong nong dot sak no bom a. Na comment bel tam peuhmah e maw, comment bel tam peuhmah e na bang dan a gen ding hiam zong thei khang e. Sim ding. Hia khat in bel Huaisen la na sak ciang na idea bel na sia lua ka sak gige mah hi ci. Wina Sawng Lian bang bel maw nang neng zong ama a yun om lo e maw. Na lawmte zong kiging veve ding hi na pin amau themta khong na khial e. Tua zong kam zong bel kisai mate tua dan ciang maw. Pasian in zong ompih zong thu et zong hat hi ni cia thu et na ngen nia. Nakpi takin a. Ngen mah i ngei. Thu bel thunget lo a kipan ngei lo maw kei la ka sak ding ciang thungen lo a la sa ngei lo. Okay. Ya khat in Huaisen na ha hoih tak ei ci. Oi, siam lengthe sasak lo Masu. Okay, music laka nang bang music uk pen bang pen tum thei pen na. Kei tum thei lian maw? Tum thei lian hi le bel music lian kisin lo ai cia kitum thei lo. Ina guitar bel ina kei a khop khop tum thei maw. Country slow cih dan. Tua ciang bek hi lo lo a dang kisin lo ai ciang a. Ya khat in la nong sa thei dia ci maw, oi siam lengthe pen nong sa thei dia ci, guitar om ya. Om lo lailai ve. Guitar om lo ci ve. Phone dang om le khat la, guitar om lo ci thei vo tuni live en ten maw. Guitar sinsin ding khong na deihsak uh la guitar khat na deihsak uh. Guitar nei keng ei. Guitar nei keng ei. Pasian a piak te na ngah hi ei ci ya, comment bang bang khong ong dot, na dot nop khong om a. Ko zong tuni pen lo mah mate, unexpected taktak hi ei. Maw. Kei le kei live kha lai ta aman zong comment sum ong lut tai maw. Ong comment ina. Tua tawh hi pen let, bang a let ta piat maw. Let ta piat interview hi, ken zong tua dong ding, tua dong ding, aman zong tua ong gen ni cih zong bangmah planning om lo mate, Pasian in lem a sak ciang a kei bang hi dan a live ka kha laitak a kong cih ziauziau hi ei maw. Voice original tawh vik suk o ci kei. Na aw guak tawh sa ziau o, na siamna kilang zaw in cia ci. Huaisen i Wina kitangko lian le Zogam. Tua thu gen kei ni maw, tua dan lamsang pen at lo ding. Maw, zen ngai sangin top five teng a vek vua. Siamin a sakhial lo penpen Wina in te cih bel mansa ing ci. Ok, guitar a om kei le track tawh sasak ve ci. La po khat khawng ong sa pong ve le. Paritat ten ngai nuam luai ve, mi 330 in ong en e. Bang la sa peuh mah ve ka hiam. Bang la deih nei vua. Bang la sa nei vua. Na pau pak o le maw, phone va la pak. Ok, ok. Live khawng ah Samuel Mung Suantak, live khawng ah la, live khawng ah la kimawhsak sak ding hi lo e, amah. Oh. Oh, ok. Tua zong bel maw, ei muhna tek dan hi ei maw. Tua nga maw, hi pe audience te request pen maw. Amau dan a bang ci ding a. Public figure ci ding maw, singer te pawl in. Tua dan hi le paritat te kiang pa itna ngah zaw i cihna hi ei maw. Ka zai tha na pu JK a ong vik o, Zoleng the mah e ci. Ok, ok. Question e, question bang khawng dong nuam nai vua. Question dang khawng. Kei maw la sa leng a suro te an ngol de ca sa lo. Ken maw la ka deih pen ci beh a vek a deih nge maw, ka deih lo om tuan kei e. Ka deih lo om kei, ama i lem penpen, ama hoihsak penpen sa he no mate, no request pen la tam luai ciang maw. No cih teng khempeuh sa le la, zan khua vang ni na. Kei zong tun sum khak te hong tawh a buai e, ama zong buai maw, ama zong a lum dedek hin cin. U San Boih kiangah hoih taka sin beh le deihsak i ngei ci e, i deihsaknate beh kigen thei lua maw. Fante gel na kiho thei ung ci, zun loh Zogam ci. Amah zong la zong zong lai ei maw. Soundtrack na nei maw. Nang i ut penpen khat sa ziau le lo. Mate tuni live ong en, hun pe liang a ong en na fan te a ding cihna hi ei maw. Tua ciang ken ka mic ong off lian ning e, na sak lian ciang maw. Na khawl vo. Bang kong sak ta maw. Nung Lian Sen te la sak pen ci. Lungke kei o a cih pen. A lai na saksak nop uh tam lua e. Dollar 100 bek tawh request thei ci leng la. Tua zah piang ngat kei ve nu cin maw taw. Dollar 100 bek tawh request thei ci leng e nong ngat zel zel dia. I mawksak lo hi ci maw. Tua e. Zogam a lia le tangte mailam ah bang gimna nei. Kum bangzah a phak ciang pasal neih sawm cihte khawng zong thei nuam ci e. Dong vo tate khawng. Tate khawng gen nuam lua ing ci e. Okay, la pawh khat a gen, a sak khit ciangin a tuate khawng dong ni maw, question teng na na. A dot huai teng bek hong dong ding ka hi. Ahi lo te nong a dot le ken dong lo ding maw. Ka internet lai. Pau kap. Na pau lai bak bak. Na Waisen in me win na, ong ngahte laikhak ong etsak nuam nawn lo se ci. Off kei o, na thangahna pen kammal ong pau o ci. Ka min masu na muksan zate na paudate deih hang e ci. O, na deih leh na leisak vo, lei zong nu ci. La request ding dollar 100 tak hoi leh. Tua dan a nong at zangzang uh tam, tua zong thei nuam veng aw. Tua zong thei nuam veng aw guai. Khat in bel tuni ong ho lo kong sak mah hi Waisen ci. Zuau pipiat kei vo. Hi lo ong phin nai e boina. Lam zong siam ei lam sak o ci. Star pia kai maw ci. Star zong lut mahmah kei na zuaupi uh hi. Star zong om lopi, om lopi e. Dot ve ding pen bang e, cikte pasal nei sawm, mailam ah bang ngimna nei, mate, ta kiciang bang teng om lai a question a hoihte, na na at vo maw. Ko Malaysia e, koi dan a lei di. Oh, Malaysia maw, masu lipstick lei theihna tampi om e. Khawmnu hai na ci o, khawmnu kei kiang. Kilei thei na cihsak o. Tua hi leh, ngai in ci. Masu nang zong ong sa ve ci. Masu tuni na mel hoih deuh si e ci. Masu lipstick tawh na kizem vo maw. Na kizep nak le hoih ding hi ziau lel. Masu khangno khat bang ci leh khangto dia ci. Tuni pen khangto na lam gen lo ding na, bang hang a kiam suk hiam cih lam a gen sawm hi ngei maw. Tua hi na dente hun a lem le a lem dan suak ven maw. Lengthe ci bawi tawh. A kingai takpi a tawh nante khong bel ahi lo teng dong kei vo, kingai kei lua en cin maw. David Sumpi kei kiang a vek a om ei ci. Lasak ding ngak la hang ei ci. Tulaitak hia live a ente zong a kuamah peuh maw. A huaisen hi taleh, a kuakua hi taleh, ei Zomite a ding amau pen, hi lengthe mate kidem napi ah ong pau in i naute khong pen tua dan a min siat ding lamah a hanciamsakte hi lo ding ah, koi cia promote ding. Mate koi dan a bang ci ding a lamto ding, tua pen kisin ciat ni ci zong maw. Themkhat tua zong ong hawm sawn nuam ing e. Ahi lo lo ah min daisak nopna ci khong tua pau lo zaw ding, at lo zaw ding maw. Mary Lun zong dollar tawh thapiakna na neihsak ve, dollar tawh la ngetsak o ci. John Kop hi mai tuang tuni pen maw tua dan pi a ready lo hi zaw e maw. Ready nai lo i ciang a hi. Nang pe ve, a pe ding na om uh le bel. Internet line ngah lo dan hi guai. Ama internet line ngah kei le pe la, music a hon dan lem lo hi. Next time hi lel lo dia. Guitar khong na ready ziau o. Mane. Guitar na neih khat ciang. Guitar na gei a om khat ciang ina ci ziau ni. Na lung uh a kim ia. Audience te. Audience te na lung uh a kim ia. Internet line ngah lo ci ve. Winner song a mai a a ot dan them khat bek ong ong ziau le tua le zong. Paritat te lungkim in te. Zogam ta pen. Tua a mai pen na ot dan. Bang sia. Ai ya. Ke sa thei. Ke sa thei ven lo ko i ta sa thei nai vua ma ci a ken lamdang a sa hi zaw e. Niangpi zong siam ei, no teng la siam uh cei maw. Maw tua opera cei a tua a ot dan pe. Bang kici e, tua a ot dan Korea ka te a vel zaza. Korea ka te a vel zaza i bang. Tua khat ong ong ding ni a. Zogam Zomi a mai teng them khat. A mai. A mai teng bek, a ot na teng lian bek. Ken ka mai na off ning e. Zogam Zomi a ding ka oi zai la. Ai na, kiza na. A kiza hiam? Zamai ngei, zamai ngei, ya customer te tawh buai kai ciang a. Na a ni lan thei lo maw, kong gen dan. A ru na thei kei ta kina video khat ka hi si. Thum vei hi ding na nih a tawm pe a man kul. Tong kha try me, na khua ne zong mai a de. အဲ့ဒါမှရတာ။ အမ lak ve, a man lohna lam, a hua lam lak ve. Aw, thum, aw, tua na ngah lo e, tong kha bek e try di. Siam lua ci. Hua bang a le lucky game ci pen e. Lucky game ci pen hi kai ciang hua ta ya sa ya kha di a hi ve. Na kha ne zong mai a me, na khu. လူတိုင်းတော့ မမှန်ဘူး ညီမလေးရဲ့၊ လူတိုင်းတော့ မမှန်ဘူး။ မှန်တဲ့လူက ရှားတယ်။ လွယ်ရင်တော့ ငါ ရှုံးကုန်မှာပေါ့။ လွယ်တယ်ဆိုတော့ မဆု ရှုံးကုန်မှာပေါ့။ Okay, comment teng sim vat ning ei maw. Kua ya le ong join nuam khat zong ong hih khat om. Okay, i theih loh te khong bek ong join sak kei lo ning ei maw. Naupang mahmah lai ei, huai se la lungsim la siangtho ci. Siam na sa uh ya guai. Zogam Zomi a ding na sia ei wo, ci ngai nop lua ei, ci. Tuni a music lem lo cit ciat a ma taw. A internet line lem lo ai ciang a hi. Umasu, okay, kei, comment te nang na sim thei a boi, nang lam pan. Na mu ya? Kisim thei mah. Ka ci ciang, na mu limlim ya ci hi zaw. Dok, zuk, zuk. Okay. Siam lua. Ci. Okay, okay. Tua le nang tun maw, nang pen bang pawlpi na le boi, kei bang thei vet lo hi zaw. Kei ZBCM mi nge. ZBCM. A lai sai ZBCM, ka lai sai. Okay, okay. Ya, ko kiang ka ZBCM. Bang za bang ko ma thum bang ko ma ko thol sa zong ma. No, Malaysia e ZBCM pawlpi te na tam uh ya. Ko kiang bang tam mah uh ngei, kel ZBCM bang maw. Oh, member bang za bang ko be na Malaysia. A pawlpi lian a maw. A pawlpi lian a hi le thum, thum pha uh ngei. Oh, okay. Kei Malaysia pen maw, mun khat le mun khat na kigamla uh ya. Kigamla, veng khat le veng khat bel kigamla lua, a kigamla bel om maw, hiang a tam zaw bel kinai del. Oh, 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 oh. Thei. Okay, okay. Hi e, hi e. Tua hi le maw bang a le dina question nih ong dong ni, tua kiciang tuni live pen them khat tawl ngan ni maw. Sai, sai ko busy pia kai ciang wa ha. Okay, tua hi le mailam a nang planning maw. Tun bang winner lengtheng a hi ve te maw. Next step pen bang na na, bang khong hi sawm. Hi lampi mah tai nuam maw, kei sawtpi ka tai theih nading. A kisam vocal a kipan ahi zong music lam maw, tua lam sin nuam, sin nuam vet. Music maw, music hoih takin a, nasia takin a, ang kah mah, ang kah o, tun bang na kah bet lo zong hi zah siam hi ve te. Kah lai le te bel man ve maw. Nasia mahmah ce, nasia mahmah ce. Okay, kum bangzah ciang pasal nei ding ci, tangval pawlkhat i question dong sak ding le. Kum bangzah ciang tu zawh kum 7 ei ut hi le maw, kum 7, kum 8 hi le. 25 kim maw? 25 kim. Suak le. Okay, okay. Hi ei na lungmuak kim ya le. Tangvalte tua question kong dawnsak. Tuni pen maw ka cih dan a ko sai pen Monday zong ei ca them khat busy in mate. Hi pen kigin khol lo pia, huaisen zong join thei. Ina. Hi dan an tha nong piak ngeingai, ngetsak ngeingai khempeuh zong lungdam, star ong pia teng zong mate. Star pen 222 ngah hang e, peng nih val maw. Mi thum maw le khat in ong pia le kilawm mate, lungdam mahmah ci zong gen nuam hi. Hun nei ding a kei bang, inn sung khat kong a, room sung khat a mate. A buai lo bang hi le bang, interview tawh amah zong guitar khong tawh ready na. Khat vei hanciam lai ni maw. Tua bel, let ta piat ci ni ei. Mate, let ta piat hi na. Kum 7 ngak ni maw, okay, ta diam ci. Lungdam ei, lungdam ei, nong join maw. Huaisen, gift zong Khawmnu kiang pan ang piasak ning ei. Na kizem sitset o. Okay? All the best maw. Lungdam ei le. Okay, live bang sak teng khempeuh zong lungdam ei na vek un a. Masu buai lai ing ei, sorry maw na vek un a. Okay.